Sib sib hlub cuaj tiav mam li tau sib yuav. Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg nrog rau tsoom mloog thiab tsoom saib txhua leej txhua tus. Ua zoo siab ntau hnub no kuv dab neeg Hmoob kuj rov qab los mus muaj sij hawm muaj caij nyoog. Hnub no kuv dab neeg Hmoob kuj rov qab los mus npaj tau ib txoj dab neeg los lom zem thiab tu tu siab kawg nkaus los lub kua muag kawg nkaus li. Yuav rov qab coj tuaj tham rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg nrog rau tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws tau mloog tsis kev lom zem thiab lub caij lub nyoog xwb. Txawm hais tias kuv muab nws tham tau txij li cas xwb los peb los ua siab ntev es nrog kuv mloog mus txij li ntawd. Es yog li no yuav tsis pub nkim lub sij hawm es cia kuv dab neeg Hmoob muab nws tham mus li tom ntej no. Nyob rau ib lub zos ntawd kuj txawm muaj ib niam txiv lub npe hu ua Tooj Xeeb no. Tus txiv kuj yog tus neeg txawj txawj txuj ci los yog txawj khawv koob mus pab zej pab zos pab kwv pab tij. Tiam sis mas nyob rau ntawm leej niam ces nws kuj tsis nyiam, leej niam siab kuj me. Ces thaum no leej txiv mus pab pab kwv pab tij los. Thaum ntawd nkawd niam txiv nkawd nws kuj muaj ib tug me nyuam ib tug me tub muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 4 lub xyoos lawm tab tom zoo zoo hlub ntawd ntag. Ces leej niam ces cem leej txiv tias kom leej txiv tsis txhob mus pab kwv pab tij, txawj qeej zaj tshoob txiv xaiv nws pheej mus rau ub rau no ces zoo ib yam nkaus li leej niam tsis tshua nyiam. Ces thaum ntawd leej niam ntshe thiaj muaj ib pliag siab xav tias tus leej txiv niaj hnub mus li ntawd xwb. Tsam ib chim tom qab tuaj ces tus leej txiv no nws ho mus tham tau hluas nkauj. Tsis tas li ntawd tsam ib chim nws ho tsis hlub luag cov niam tub lawm. Ces tus leej niam thiaj li ho tau xyaum mus tham hluas nraug rau ub rau no, mus deev hluas nraug rau ub rau no, mus deev qab zej rau hauv zos. Leej txiv yeej tsis paub li os, tab sis mas neeg zej zog twb pib cav ncha nti tias leej niam mus deev hluas nraug rau qab zej hauv zos xwb. Lub sij hawm ntawd ces muaj ib hmos tus leej txiv kuj tab tom mus hais ib zaj txiv xaiv los mus rau ib tug tuag nyob rau hauv lawv zej lawv zos thiab. Ces tus leej niam nws kuj tau muab tshuaj coj mus lom tus leej txiv. Thaum no tus leej niam muab tshuaj lom tus leej txiv, sij hawm thaum tus leej txiv los noj mov, tus leej txiv nws kuj tau tag lub neej txoj sia thiab tau tuag lawm. Ces cov kwv tij zej zog sawv daws lawv kuj tuaj sib pab nta dab nta qhua los mus ua nws lub ntees tag. Ces kuj txawm tau muab tus txiv ntxawm los yog tias tus kwv tij Hmoob no coj mus zais lawm xwb thiab no na. Tiam sis mas nyob nyob tom qab ces tus leej niam nws kuj tsis nrog lawv cov kwv tij nyob lawm. Tus leej niam kuj mus yuav txiv tshiab lub sij hawm ntawd, ces thiaj li tseem tshuav nkawd tus me tub uas tsis tau loj pes tsawg ntawd nyob rau hauv tsev. Ces tus me tub no mas nws muaj lub npe hais tias Sim Feej no. Thaum ntawd Yim Feej ntawd nws kuj muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 5 lub xyoos ntawd xwb. Ces Yim Feej nws kuj tsis tau paub mus tog twg, tsuas tias niaj hnub mus thov mov noj ncig zej ncig zos, tej hnub ces tsis muaj mov noj ces tsuas yoo xwb. Mus thov thov qhov rau qhov ua rau lawv ntxub ntxub Yim Feej kawg nkaus. Thaum no Yim Feej thiaj li taug kev tuaj mus nrhiav Yim Feej niam los yeej tsis pom Yim Feej niam nyob rau qhov twg li. Tab tom tom thawj tuaj mus rau ib lub zos. Lub zos no kuj yog lub zos loj hauj sim thiab, thaj tsam li ntawm plaub tsib caug nyuag yig ntawd thiab ntag. Thaum no nyob rau ntawm lawv zej lawv zos ntawd kuj muaj tswv zej tswv zos nyob rau ntawd tib si thiab no. Thaum ntawd ces Yim Feej kuj tuaj mus thov mov noj thiab tuaj mus ncig nrhiav leej niam, seb leej niam mus rau qhov twg lawm. Thaum ntawd Yim Feej thiaj li tuaj mus txog rau ntawm lub zos ntawd. Yim Feej thiaj li tuaj mus noog lub tsev dhau lub tsev, noog noog tuaj mus txog rau puag pem tus tswv zos lub tsev, hais tias puas yuav pom nws leej niam tuaj mus nyob rau hauv lawv zej lawv zos ntawd, twb yog tias nws txiv tau tso nws tseg lawm, es leej niam ho khiav tuaj mus yuav txiv tshiab lawm thiab. Thaum ntawd nws txom txom nyem, nws thiaj tuaj mus nrhiav nws leej niam seb nws leej niam rau qhov twg lawm. Lub sij hawm ntawd Yim Feej tuaj mus txog rau ntawm tus tswv zos tsev ces tswv zos kuj tias, Me tub, ua cas koj niam yuav siab phem luaj li, koj txiv twb tso koj tseg lawm koj twb ua ntsuag tsis txawj tag, es koj niam ho tseem khiav tso koj tseg thiab, ua cas koj niam ho tsis coj koj nrog koj niam mus? Thaum ntawd ces Yim Feej thiaj hais rau tias, Kuv twb tsis tau paub dab tsi li, kuv tseem me me xwb. Kuv tsuas paub tuaj mus nrhiav kuv niam ib hnub dhau ib hnub, ib hmos dhau ib hmos. Kuv nyob qhov twg, tej hnub twg kuv tau mov noj ces kuv noj, tej hnub tsis tau mov noj ces kuv yoo xwb. Thaum ntawd ces kuj yog hais tias tus tswv zos ntawd kuj ntsia ntsia Yim Feej tag, tus tswv zos ntawd kuj hlub hlub Yim Feej thiab. Thaum ntawd ces tus tswv zos kuj tias, Me tub Yim Feej, koj kuj me thiab, tsam ib chim koj mus nrhiav tsis pom koj niam ces koj ho tuag tshaib tom tej. Thaum no ces tus tswv zos ntawd kuj tias, Yog li no koj yuav mus lawm tej zaum koj yuav nrhiav tsis tau koj niam lawm, ces cia koj nrog kuv nyob, kuv los kuj tsis muaj tub thiab, ces cia koj nrog kuv nyob saib kuv tej nyuj tej twm, tso kom koj txhob tuag tshaib xwb, kuv mam li muab mov rau koj noj, muab koj niam koj txiv. Thaum ntawd ces Yim Feej ntsia ntsia tus tswv zos tag ces Yim Feej kuj hais tias, Yog li txiv hlob, es koj yog leej twg tiag, ua cas koj siab yuav zoo ua luaj li? Thaum ntawd ces tus tswv zos ntawd txawm hais rau Yim Feej hais tias, Me tub, kuv ces txawm yog tus tswv zos nyob rau hauv zej hauv zos no ntag. Thaum ntawd ua rau Yim Feej nws kuj muaj ntsej muag luag ntxhi, vim rau qhov tias Yim Feej yuav dim txoj kev txom nyem. Thaum ntawd Yim Feej kuj nrog tus tswv zos ntawd nyob, ces tus tswv zos ntawd no mas nws kuj muaj ib tug me ntxhais lub npe hu ua Nkauj Mim no. Tus me ntxhais ntawd tej zaum yuav hlob los yuav yau Yim Feej tsis ntau thiab, yuav hlob los hlob tsis ntau xwb. Ces Yim Feej thiab Nkauj Mim nkawd ob leeg ntawd niaj hnub mus yug nyuj, mus saib nyuj rau ub rau no. Thaum ntawd Yim Feej nkawd kuj ua ke thaum me mus txog rau thaum loj. Thaum Yim Feej twb muaj hnub nyoog li 10 xyoo lawm, Yim Feej thiab Nkauj Mim nkawd twb txawj sib nyiam. Thaum no ces Nkauj Mim txiv pom tau tias Yim Feej nws yog tus neeg ntsuag dog dig xwb. Ces Nkauj Mim los twb loj lawm, ces tej zaum Nkauj Mim los twb zoo mus ua nyab lawm thiab, ces cia mus huais dab laug lawv tus tub tuaj mus saib Nkauj Mim. Tiam sis mas Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd ces ob tug twb nyob ua ke, ob niag tsis muaj txoj kev sib hlub loj zuj zus tuaj lawm xwb. Txawm hais tias Yim Feej tso Nkauj Mim tseg los Nkauj Mim yeej tso tsis tau Yim Feej tseg lawm thiab. Txawm hais tias Yim Feej yuav mus qhov twg los Nkauj Mim yeej yuav mus qhov ntawd lawm xwb no na. Lub sij hawm caij nyoog thaum Yim Feej thiab Nkauj Mim nkawd nyob nyob rau ntawm lub me tsev liaj uas yug yug nyuj txaus, ces Yim Feej txawm hais rau Nkauj Mim tias, Ab Nkauj Mim, ua li cas thaum kuv me kuv los nrog koj nyob txog thaum loj no, zoo ib yam nkaus li kuv yeej nrug tsis tau koj li lawm. Zoo ib yam kuv cia li muaj txoj kev hlub los rau koj lawm thiab. Yog li ntawd koj puas xav li kuv xav? Tiam sis mas kuv yog ib tug neeg tub ntsoj tub ntsuag xwb, koj yog ib tug ntxhais nom ntxhais tswv, es koj puas qhib koj lub siab los rau kuv hais tias tom ntej no wb yuav sib sau mus ua ib lub neej? Thaum ntawd Nkauj Mim los kuj hais rau Yim Feej hais tias, Kuv los xav ib yam koj thiab, txawm tias koj khaub khaub hlab thiab txom txom nyem tsis muaj niam muaj txiv los kuv yeej txaus siab tag nrho txhua txhua yam. Koj yuav mus qhov twg kuv yuav nrog koj mus qhov ntawd xwb. Tej zaum kuv tsis tso koj tseg thiab. Thaum no Yim Feej mas thiaj yam muaj lub zog khov kho, nkawd txoj kev sib hlub mas thiaj yam loj zuj zus tuaj. Vim rau qhov tias thaum no nkawd qhia nkawd txoj kev sib hlub, nkawd qhia txhua tsav txhua yam lawm. Thaum ntawd Yim Feej kuj hais rau Nkauj Mim hais tias, Nkauj Mim, yog hais tias tsis muaj txoj hmoo es koj niam thiab koj txiv lawv ho muab koj mus rau Hmoob lawm los ntshe yuav mob mob kuv lub siab tsis txawj tag li os. Thaum ntawd Nkauj Mim kuj hais rau Yim Feej hais tias, Yim Feej, koj xav dab tsi li koj na? Kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tsis paub li os, thiab lawv yeej paub hais tias koj thiab kuv wb ua ke mus ntev ntev los lawm. Tej zaum lawv tsis muab li, lawv tsis hais kuv mus rau Hmoob lawm, tej zaum lawv yuav cia kuv rau koj xwb. Lub sij hawm ntawd Yim Feej kuj hais rau Nkauj Mim tias, Nkauj Mim, qhov ko mas wb lam hais kom lub siab kaj xwb. Kuv yog tus neeg txom txom nyem los koj txiv lawv qhev xwb, twb xav lawm xyov puas muaj txoj hmoo yuav tau koj li. Yog li kaj ntug rov rau tag kis, Nkauj Mim nws kuj mus tsev nyob rau ntawd. Yim Feej ces nws nyob rau puag tom tsev liaj zov nyuj xwb. Ces Nkauj Mim thiab Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv nkawd txawm hais Nkauj Mim los tias, Me ntxhais Nkauj Mim, koj twb loj loj lawm ces cia wb mus hais dab laug tus tub tuaj saib koj es seb lawv puas nyiam koj. Es koj twb yog zoo ua nyab ces cia lawv tuaj saib, yog tias lawv nyiam koj no ces wb muab koj rau dab laug tus tub los thiaj tsis txom nyem. Lub neej tom ntej koj thiaj li yuav tsis ntshaw luag. Thaum ntawd Nkauj Mim hais rau Nkauj Mim thiab Nkauj Mim txiv tias, Niam thiab txiv, kuv yeej tsis tau xav yuav txiv li. Thiab tsis tag li ntawd los kuv twb muaj txoj kev hlub nrog rau Yim Feej lawm. Thaum no ua rau Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv ces dub nciab hais tias, Ua li cas koj tseem muaj kev sib hlub nrog tus Yim Feej ntawd lawm thiab? Koj tsis paub tias nws yog tib tug neeg ntsuag twb tsis muaj niam muaj txiv lawm, es koj tseem hlub ib tug neeg zoo li ntawd xwb thiab lawm hnub koj txiv yeej tsis pab koj qhov dab tsi ntag hos. Thaum ntawd Nkauj Mim txawm hais rau Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv tias, Txawm hais tias nej hais li cas rau kuv los tsis quav ntsej li. Tsuav tau tus neeg kuv hlub xwb ces kuv yeej tsis quav ntsej kiag li. Thaum no ces Nkauj Mim thiaj li tso plhuav Nkauj Mim lub kawm tseg rau hauv tsev, Nkauj Mim thiaj li khiav tuaj mus rau puag tom Yim Feej lawm. Thaum ntawd Nkauj Mim khiav tuaj mus txog rau tom Yim Feej, ces Nkauj Mim txawm hais rau Yim Feej tias, Yim Feej, kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav hais dab laug tus tub tuaj saib kuv, yuav tuaj yuav kuv no. Yog tias koj hlub kuv tiag no, ces koj cia li coj kuv khiav mus kom deb li deb tau xwb. Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Mim thiab Yim Feej thiaj sib tham li ntawd tag, ces Yim Feej thiaj txawm coj Nkauj Mim tawm kiag ntawm lub tsev liaj ntawd mus lawm. Thaum ntawd ces Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv lawv kuj paub tias tej zaum yuav tuaj mus tom Yim Feej lawm xwb. Ces Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv lawv kuj tso ib co tub teg tub taws nyob rau zej zog ntawd khiav tuaj mus caum Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd nyob rau puag tom tsev liaj. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces cov tub teg tub taws ntawd khiav khiav tuaj mus txog ntua rau puag tom tsev liaj. Ua li cas lub qhov rooj ho tuaj muab khi khov khov rau lawm. Ces cov tub teg tub taws ntawd thiaj li txawm hu zom zaws hu ntsoj qees hais tias, Nkauj Mim, neb mus rau qhov twg na? Ua li cas qhov rooj ho khov khov lawm? Lawv xav twj ywm hais tias ntshe Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd mus saib nyuj saib twm rau puag tim tej kaum roob kaum hav los tej qhov chaw yug nyuj lawm xwb. Los lawv khiav mus saib qhov twg los ua cas pom nyuj nyob nplawg ntias tim tej xwb. Hnov me nas me noog quaj zom zaws. Thaum ntawd ces lawv paub tau hais tias Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd ob tug tsis zov nyuj lawm. Thaum no ces Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv thiaj li hais tias, yog tias tsis pom nkawd lawm tej zaum nkawd khiav lawm. Thaum no lawv thiaj tau nrhiav Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd nrhiav rau ub rau no, nrhiav qhov txhia chaw los yeej tsis pom li. Nyob rau ntawd Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd ces nkawd tsuas paub tias khiav tas zog xwb, twb tsis paub txog hais tias qhov twg muaj zej muaj zos, qhov twg thiaj muaj tib neeg nyob. Tsuas khiav mus raws hav zoov hav tsuag, twb tsis paub khiav mus rau tog twg kiag li lawm. Nkawd thiaj li mus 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 tau peb lub hlis. Nkauj Mim nkawd ces niaj hmo niaj hnub mus rau hav zoov hav tsuag xwb. Ob niag mus nyob hav zoov hav tsuag ces mus noj kaus hmab kaus ntoo, mus noj txiv hmab txiv ntoo xwb. Muaj lub sij hawm caij nyoog Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd thiaj li tau mus pw rau ntawm lub qab tsuas. Thaum mus txog rau qab tsuas ntawd, lub qab tsuas ntawd kuj dub dub kawg nkaus, zoo pw kawg nkaus. Ces Yim Feej kuj hais rau Nkauj Mim tias, Nkauj Mim, tsaus ntuj lawm, ces wb pw qhov no tag kis tso, wb mam li rov qab mus. Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd ob leeg thiaj tau pw ua niam txiv yam sov siab hlo rau ntawd ib hmo. Tag kis kaj ntug plaws, Yim Feej thiaj li hais rau Nkauj Mim hais tias, Nkauj Mim, koj nyob no es kuv mus nrhiav txiv hmab txiv ntoo los rau wb noj, wb thiaj li muaj zog es wb thiaj li muaj zog mus na. Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Mim kuj hais rau Yim Feej hais tias, Ua li mas Yim Feej, yog li ntawd ces koj kav tsij khiav khiav mus de txiv hmab txiv ntoo los rau wb noj kom wb muaj zog es wb mam rov qab mus seb puas yuav muaj qhov chaw rau wb nyob. Thaum ntawd Yim Feej hais rau Nkauj Mim hais tias, Ua li los mas. Thaum ntawd Yim Feej thiaj tau mus de txiv, pom ib tsob txiv qab qab zib kawg nkaus. Yim Feej thiaj mus de tau ib nyuag tsuag los, coj los txog Yim Feej thiaj tau muab rau Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd noj tag. Nkawd kuj tsau tsau plab kawg nkaus, nkawd kuj thiaj li tau rov qab mus lawm. Ob niag rov qab mus tau ib hnub, hnub no Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd thiaj li mus txog rau lub hav zoov loj loj kawg nkaus. Lub hav zoov no ces me liaj me cuav li nyaj tej nyuag npua teb kauv mos lwj mas nqis nqis poov dhia kab du lug rau ub rau no xwb. Ces Yim Feej thiab Nkauj Mim nkawd mus ces mus mus ces tsaus ntuj rau qhov ntawd lawm. Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd thiaj li hais tias, Tsaus ntuj lawm, ces cia wb pw qhov no, tag kis pom kev tso wb mam li rov qab mus toj. Thaum no Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd thiaj rov qab mus nrhiav nrhiav tau lub qab zeb uas qhuav tsum tsawv. Lub sij hawm ntawd Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd mus nrhiav tau qab zeb qhuav, Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd thiaj li tau mus pw rau ntawd ib hmos. Tag kis pom kev txoog xwb, Yim Feej lub siab xav tij rau lub siab hais tias, Wb pw hmo no yog tias tsis mus nrhiav khoom noj ces tej zaum tshaib plab tag kis kaj ntug Nkauj Mim ho mus tsis tau. Thaum ntawd pom kev txoog xwb, Yim Feej nws kuj tau mus nrhiav txiv hmab txiv ntoo los rau nkawd noj cawm nkawd txoj sia kom nkawd txhob tuag xwb. Thaum no Nkauj Mim twb tsis tau hnov na, twb tsis tau pom kev, Nkauj Mim twb tsis tau hnov. Ces Yim Feej twb mus nrhiav txiv los rau Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd noj lawm. Lub sij hawm Nkauj Mim sawv los txog ua li cas Yim Feej ho tsis pom Yim Feej lawm. Nkauj Mim lub siab xav twj ywm hais tias ntshe Yim Feej yuav muab Nkauj Mim tso pov tseg qhov ntawd lawm. Yim Feej tab tom yuav los xwb ua rau Nkauj Mim tsa suab hlo quaj. Thaum no Nkauj Mim quaj quaj ncig ncig qhov rau qhov qhov rau qhov xwb. Yim Feej los txog ntua, Yim Feej hais tias, Nkauj Mim, koj quaj dab tsi na? Thaum no Nkauj Mim khiav ncaj qha mus khawm nkaus Yim Feej. Nkauj Mim hais tias, Yim Feej, koj mus dab tsi lawm na? Ua cas koj muab kuv tso tseg, koj ho tsis hais kuv li? Thaum ntawd Yim Feej hais tias, Nkauj Mim, twb yog hais tias sawv ntxov no wb tsis muaj dab tsi noj, es kuv mus nrhiav txiv hmab txiv ntoo los rau wb noj xwb wb thiaj li muaj zog yuav mus ntxiv. Thaum ntawd Yim Feej rov qab hais ntxiv rau Nkauj Mim tias, Nkauj Mim, twb yog tim kuv xwb es koj thiaj li tau ntsib txoj kev txom nyem li no. Yog hais tias txhob tim kuv ces tej zaum koj thiaj tsis ntsib txoj kev txom nyem zoo li no. Nkauj Mim thiaj hais rau Yim Feej hais tias, Yim Feej, yeej tsis yog tim koj li os, yeej yog tim kuv thiab tim ob leeg lawm. Koj txhob xav ntau ntau, koj twb mus nrhiav txiv los lawm, lawv npaj koj mus no, koj ham tau nco ntsoov hais kuv na, koj txhob muab kuv tso li zaum no lawm. Thaum ntawd Yim Feej mam li hais rau Nkauj Mim tias, Ua li Nkauj Mim, twb yog tias koj tsis tau sawv es kuv thiaj tau mus ntsiag to thiaj tsis hais koj xwb os. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd thiaj li tau mus rau puag tim lub roob uas loj loj twb tsis paub tias yuav mus tshwm rau qhov twg thiab mus tshwm rau tog twg li lawm. Nyob rau sij hawm ntawd no mas kuj muaj lub nyuam zos Hmoob nyob ze thaj tsam li ntawd ob peb nyuag lub roob twb txog nram lub zos Hmoob lawm. Tab sis mas hav zoov mas loj loj kawg nkaus, feem coob ces nws tsis muaj leej twg tuaj nrhiav txog tuaj mus ncig txog rau cheeb tsam ntawd kiag li ces zoo ib yam nkaus tsis muaj zej muaj zos na. Sij hawm ntawd Yim Feej thiab Nkauj Mim nkawd thiaj li tau los mus tsaus ntuj rau qhov ntawd. Ces Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd thiaj li tau sib tham tias ob niag ob leeg mus tsis tau ua ke lawm. Ces thaum no nkawd ob leeg nkawd thiaj li tau khwv lub tswv yim phem. Lub sij hawm ntawd Yim Feej thiaj li tau hais rau Nkauj Mim tias, Nkauj Mim, yog hais tias wb pheej khiav li no tas li xwb, ces tej zaum tom ntej no koj niam thiab koj txiv lawv yeej yuav tsum tuaj nrhiav tau wb xwb. Thaum ntawd mas ntshe kuv yuav nco koj thiab kuv yuav hlub koj heev li. Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd sib sib tham tag, Nkauj Mim kuj hais rau Yim Feej tias, Yim Feej, txawm tias koj yuav txom nyem npaum li cas thiab txom nyem npaum li twg los kuv yeej nrog koj nyob tiv thaiv txoj kev txom nyem no mus. Thaum no Yim Feej kuj hais rau Nkauj Mim tias, Nkauj Mim, Kuv xav lawm tias yog tias wb pheej nyob li no mus ntxiv, ces tej zaum tom ntej no kuv yeej yuav tau ncaim koj xwb li. Yog li kuv xav hais tias cia wb txiav txim siab muab wb txoj sia txo, es cia rau lwm tiam wb mam li rov qab nrhiav ntaub nrhiav ntawv tshiab los mus sib sau ua neej nyob rau saum yaj no dua, es cia wb muab wb txoj sia no txo. Lub sij hawm ntawd Nkauj Mim lawv hais rau Yim Feej hais tias, Yim Feej, ua li los mas yog hais tias koj ho xav li koj no los cia wb ob leeg muab txoj sia txo. Txawm hais tias wb tsis tau sib tau rau saum neej no, tiam no tsis sib tau los cia rau lwm tiam tso, es wb mam li rov qab los mus sib tau, mus sib nrhiav kom mus sib tau xwb. Thaum ntawd ob niag kuj sib tov loo tau li no lawm, Nkauj Mim thiaj li tau zaum rau ntawd, ces ob niag los mus pw ib hmos kaj ntug plaws tag kis pom kev. Ces Yim Feej kuj hais tias, Nkauj Mim, wb nyob txom nyem tag npaum no, ces cia wb txiav txim siab muab wb txoj sia txo nawb. Nkauj Mim kuj hais rau Yim Feej tias, Ua li los mas. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Nkauj Mim thiaj li tau zaum tos ib pliag zog, ces Yim Feej nws kuj tau mus de tau ib qho tshuaj los. Lub sij hawm thaum Nkauj Mim nkawd ob niag zaum sib tham txaus txaus lawm, Yim Feej thiaj li tau mus tu ib txoj hlua uas yog txoj hlua hmab coj los khi rau ntawd. Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd ob sab tes, txhawm rau qhov hais tias kom thaum nkawd tshuaj huam nkawd noj tshuaj tag kom nkawd txhob, txawm tias nkawd tuag thiab nkawd nti mus li cas los nkawd sab tes yuav tsum tsis plam. Ces Yim Feej thiaj li tau tu ob txoj hmab coj los khi khov khov rau nkawd sab tes, ces ob niag thiaj li tau noj tshuaj. Ces ob niag sib khawm khov khov thaum tshuaj huam rau lawm, Yim Feej thiaj li rau Nkauj Mim tias, Nkauj Mim, nco ntsoov lwm tiam koj txhob tso kuv tseg na, rov qab los sib nrhiav kom tau xwb xwb li. Lub sij hawm ntawd ces Yim Feej thiab Nkauj Mim nkawd ob leeg thiaj noj tshuaj. Tos nco xwb, Nkauj Mim hnov ua nrov qawg tib teg xwb, ua rau Yim Feej txoj sia cia li tu nrho lawm. Ces Nkauj Mim txoj sia twb tsis tau tu. Thaum ntawd Nkauj Mim thiaj li hu rau Yim Feej tias, Yim Feej, ua li cas rau koj lawm? Tiam sis lub sij hawm ntawd ces Nkauj Mim twb kiv kiv taub hau thiab qhov muag twb daj daj tas zog lawm. Nkauj Mim twb ntuav ntuav lawm. Lub sij hawm ntawd ces Yim Feej twb tau tso Nkauj Mim tseg. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Nkauj Mim qhov muag twb daj daj lawm thiab. Nkauj Mim ntsia los saum tej ntsis ntoo ces ntsis ntoo twb kiv pes lees thiab. Thaum no Nkauj Mim hnov tau tias tshuaj nce rau Nkauj Mim ib ce tag lawm, ces Nkauj Mim thiaj li txawm tau tso lub ntiaj teb no tseg lawm thiab. Thaum no ces Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd ob leeg thiaj li tau tuag tso lub ntiaj teb no tseg, yam tsis muaj leej twg paub thiab tsis muaj leej twg pom nyob rau puag tom hav zoov. Lub sij hawm Nkauj Mim nkawd tau tuag mus tau thaj tsam li ntawd ib hnub thaj tsam ntawd lawm ntag. Thaum no ces Nkauj Mim ob tug tuag ib pawg ua ke ntawd, nyob rau ntawm ib nyuag koog ntawm rau sab nraud lub zos tsis deb ntawd ces muaj ib tug txiv neej yawg tab tom tuaj mus yos hav zoov, tuaj mus taug kauv thiab taug npua teb no. Lub sij hawm tuaj mus txog rau ntawd, nws ua li cas ntsia ho pom ob tug, ib tug poj niam ib tug txiv neej, ho txawm tuag ob tug rau nraud. Thaum ntawd nws ntshai tag thiab ceeb tag li nws thiaj khiav los mus saib zoo zoo na has, ua li cas ob tug txawv txawv yog yog neeg lawm tiag tiag. Thaum no ces thiaj li tau khiav los mus tsev lawm, cov ntshai yeej tsis los mus xauj zoo zoo li thiab. Thaum no thiaj li tau los mus hais rau cov neeg zej zog nyob rau ntawm lawv lub zos hais tias, ua li cas nws mus yos hav zoov rau puag nraum hav zoov laus nraud, ua li cas ho pom ob tug neeg tuag nyob rau puag nraud es sawv daws mus xyuas nyias tej me tub me nyuam thiab txheeb yus tej me tub me nyuam seb puas muaj tej tug ua li cas ploj thiab nws ho khiav mus li cas lawm, es ua li cas ho pom ob tug neeg tuag nyob rau puag nraud. Thaum no ces kwv tij zej zog lawv sawv daws los lawv hais ntsuag qees hais tias lawv tej me tub me nyuam lawv yeej tseem nyob txhij nyob txhua thiab tej zaum neeg pem tej nram tej tuaj nws tuaj tuag li ntawd xwb. Thaum no tsis ntev ntawd ces lawv yeej tsis mus xyuas li lawm. Ua li cas nyob nyob ces Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv lawv thiaj li tuaj nrhiav txog rau theeb tsam ntawd, rau ntawm lub zos ntawd hais tias pom pom ib tug tub thiab ib tug ntxhais. Tus tub no mas tus loj zoo nraug ntxiag, ho tus ntxhais no mas yog tib tug loj tsum tsawv tab sis mas los dawb tas zog, pom pom tuaj txog teb chaws ntawd. Thaum no ces lub zej zog ntawd hais ntsuag qees tias, Ob, tsis pom, tiam sis mas ua li cas pom ob tug tuag nyob rau pem nraum hav zoov dub nraud. Ob niag cia li tuaj tuag ua ke nraud, ib tug poj niam ho ib tug txiv neej, es nej mus xyuas seb puas yog nej tus tso lauj. Thaum ntawd ces Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv lawv ua siab poob thav, ntsej muag ntshaus tag. Thaum no ces Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv hais tias, Yog li nyob rau qhov twg, coj peb mus saib seb nyob rau qhov twg puas yog peb neeg. Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv lawv thiab nrog rau cov kwv tij nyob rau lub zos ntawd, lawv thiaj li coj ncaj qha mus saib ua li cas yog Nkauj Mim thiab Yim Faj nkawd tiag tiag lawm. Ua rau nkawd niam txiv ces tsaus muag tag, tus leej txiv chim chim tas zog, tus leej txiv thiaj li tau nqa rab ris tuaj mus txiav kiag txoj hlua uas nyob rau ntawm Nkauj Mim thiab Yim Faj nkawd sab tes. Tu nrho ces Yim Faj ces txawm ntog vij voog rau puag nram hav lawm. Ho nyob rau ntawm Nkauj Mim ces lawv thiaj li tau coj los ua dab ua qhua tag. Ces Nkauj Mim, lawv thiaj li tau muab Nkauj Mim tso plig nyob rau ntawm Yim Faj, ces lawv yeej tsis kov Yim Faj li. Ces Nkauj Mim thiab Yim Faj nkawd ob niag txawm cia li tau plam li ntawd. Es yog li no, ntu no ces tej zaum kuv ua tham los tso tseg qhov no xwb. Es cia peb mam sib cog nrog kuv mloog nyob rau ntu tom ntej no, es seb Nkauj Mim thiab Yim Faj nkawd ho yuav zoo li cas, thiab Yim Faj thiab Nkauj Mim nkawd ho puas yuav sib ntsib lawm.